Los tham txog peb Hmoob lub me neej nyob rau yav ntuj qub qab hais tias kev khwv noj khwv haus es los li cas. Ntawm no yog peb haiv Hmoob uas yog ib co me nyuam ntxhais me me xwb, tab sis nyob rau yav txheej thaud mas cov me me no txawj zov me nyuam lawm, thiab txawj mus ua hauj lwm de zaub npuas rau ub rau no. Thiab peb Hmoob zoo nkauj tham mab xaj, mas peb Hmoob ib tsev neeg no mas yeej yug tau me nyuam coob coob kawg nkaus nyob rau yav ntuj qub qab puag txheej thaud. Lub neej yav ntuj qub qab mas peb Hmoob ib tsev neeg no yam tsawg kawg nkaus twb ze rau 20 leej, los yog twb ze rau 18 leej mas peb Hmoob yeej yug me nyuam coob coob kawg nkaus. Peb Hmoob txoj kev xav mas yug coob es thiaj li tau pab yus ua hauj lwm thiab tau zov me nyuam, mas peb Hmoob txoj kev kawm txoj kev xav yuav mus tsis deb. Tab sis zoo siab kawg nkaus uas tau yug los yog Hmoob nyob rau pem roob, tau ntsib txoj kev kaj siab, ntsib txoj kev zoo siab, tau ntsib ntau tsav ntau yam uas yog Hmoob nyob rau saum roob pos huab niab sawv ntxov tseem qaib qua lawm, rau taws nco puj pauv kho siab kawg nkaus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Peb Hmoob lub me neej ces yuav nco tsis ploj kiag li. Txawm hnub no peb yuav vam meej npaum li cas lawm los peb yeej tseem nco txog peb lub neej nyob rau yav ntuj qub qab, es nim nco txog tej kev mus ua si, mus yos nas yos noog dhia qaib los zes, nim mus tsheej pab tsheej npoj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg nyob kaj kaj siab kawg nkaus uas yog peb haiv me Hmoob. Peb haiv me Hmoob yog ib haiv uas txom txom nyem tshaj plaws, kev khwv noj khwv haus ces yeej yog txog lub caij uas zoo hlais yeeb, ces tuaj mus hlais yeeb coj los mus muag rau tej nyuag laus pav Suav, los yog ho leej muaj leej twg yuav no los ho hlais muag. Mas nyob rau yav ntuj qub qab kev khwv noj khwv haus yeej tsis yooj yim kiag, tab sis kev siv nyiaj txiag los yeej tsis siv ntau npaum li txheej niam no lawm thiab. Hais txog peb Hmoob lub neej nyob rau yav ntuj qub qab muab tham los lawm los los kua muag los yog tus tu siab kawg nkaus hais tias yug los ua Hmoob cas nim ho tu siab ho zoo siab thiab. Tu siab qhov uas peb Hmoob ho tsis txawj sib hlub sib txhawb. Yog peb Hmoob ib tug twg muaj nom muaj tswv lawm no mas peb yuav tsis txhawb, yuav tsis txhawb nqa kom nws ua tus loj tuaj, es peb Hmoob thiaj yuav muaj huab tais es tej nom tswv thiaj yuav saib taus. Tab sis peb haiv me Hmoob ces ib tug tau ua nom ua tswv, ces ib tug niam saib tsis taus nrhiav ntshis txoj me kev ua phem, ces peb Hmoob thiaj li tau lub neej poob qab me ntsis xwb los txhob tu siab ib tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no peb twb paub txog txoj kev txom nyem lawm, peb yuav tau sawv los nrog tej mab tej Suav ua lawv txoj qav txoj num los yog peb yuav tau los siv peev xwm Hmoob tawm tuaj thiab. 2024 no peb Hmoob twb pib nkauj nab, pib muaj ntxhais nkauj ntsuab nrov npe, pib muaj cov tub hu nkauj tub zoo nraug coob lawm zuj zus. Yog li ntawd nyob rau peb txhiab xyoo peb Hmoob yuav muaj nom muaj tswv nrog luag. Yog li ntawd peb Hmoob lub neej nyob rau yav ntuj qub qab kev dhia qeej dhia qaib, ib lub paj tsheb peb caug, kev txuj kev ci, peb Hmoob thiaj li keeb kwm, mas peb Hmoob yeej yog ib haiv Hmoob uas tshaj lij thiab muaj peev xwm kawg nkaus. Tsis hais kev txawj khawv koob los yog ntaus cuj txi lawj xeeb los peb Hmoob yeej txawj, kev ua dab ua qhua los peb Hmoob yeej txawj yeej ntse. Tab sis peb Hmoob mas ho tib tib qho uas peb tsis txawj sib hlub. Li cas los peb Hmoob uas yog peb Hmoob lawm, yeej yog peb ib haiv me Hmoob, tsuas yog xeem dab tsi los peb yuav tau sib hlub mus ntxiv rau yav tom ntej, kom txuas ntxiv peb Hmoob muaj lub neej muaj koob muaj npe, kom peb Hmoob nrog luag mab luag Suav khwv noj khwv haus, kom vam meej nrog luag thiab. Mas peb haiv Hmoob yog ib haiv me Hmoob uas nyob tau kho siab zim, nyob pem toj roob, lub neej tsaus ntuj ces mus tham hluas nkauj, sawv ntxov ces mus ua teb, tshuab ncas tshuab raj kho siab zuj zis, kho siab khuav. Hais txog lub neej Hmoob ces nim muab xav los lawm mas kho kho siab tu siab thiab. Mas peb Hmoob nyob rau yav thooj thaud, mas peb mus tham hluas nkauj no mas peb yeej tshuab raj tshuab ncas, mas cov hluas nkauj los yeej tib co me zoo nkauj plhu liab plwb ploog, mas yeej yog tib co zoo nkauj tham maj xaj xwb mas zoo zoo nkauj tshaj cov niam no na. Mas cov nkauj Hmoob nyob rau thaud no mas zoo zoo nkauj heev, tsuas yog lawv tsis muaj cov khaub ncaws zoo hnav xwb ho plhu yeej liab liab zoo zoo nkauj heev, thiab lawv lub siab loj loj ntev ntev nquag nquag tag zog. Ho peb txheej niam no no mas peb Hmoob no mas nws yuav sib txawv yav thaud thiab niam no. Mas peb Hmoob nyob rau niam no mas kaub nab lawm tau, tab sis nyob rau peb Hmoob txheej thaud no mas cov nyiam nyiam haus yeeb los muaj thiab. Yog li ntawd qhov no peb txoj kev khwv noj khwv haus nws thiaj li rau peb Hmoob quav yeeb tau, vim yog peb cog yeeb tau dhau lawm. Yog li ntawd peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus nws yeej tsis muaj dab tsi ntau, tsuas yog tu tsiaj tu txhu tu noj nkaus nkaus xwb, vim peb tsis muaj lub laj lim tswv yim li mab Suav yuav tu coj los mus muag ua lag ua luam. Txawm li ntawd los yeej zoo siab hais tias yus los yog Hmoob. Txawm yus me me, nco txog lub neej thaum yus me me li no, mas nim muaj muaj kev kaj siab mus qhov twg los tsis nco nyuaj siab. Txawm ceb ceb muag ceb ceb plis xwb los yus yeej tsis muaj mob muaj nkeeg, nyob tau pos pos, nyob tau qhov chaw kaj kaj siab, nas noog los tsis nco nqhis, dab tsi los tsis nco txhawj, mas nyob tau lub neej Hmoob kaj siab kawg nkaus li.